Siyono tongnairokni bagwi chongnani thapla rwnao khum bwtang rwnai. To console those who mourn in Zion, to give them beauty for ashes. Kapsimung kapmao tongthokni thok rwnai, bwkha hiligwi tongmao lobmungni chumung rwnai. Khapangni takhuk tei bukhukrok, omo khe Kaitorni kokthai nini ani bagwi. There will be beauty for ashes, the ashes of grief, shame, and disgrace. Kha bai tongmao, lachima sinchao, tei kha yokmao abono Kaitor beauty eba naithok bai khe swlainai. Aboni bagwino Jisuno twi swrwngthanio bono kaham khe siniwi nadi, nini langma thaplani jagao khumbar achainai. Jesus loves you.